Pamiarsa, pikobet luwu mawali dados uratian warsane mangkin. Makudang-kudang baga durung sida ngemit amongan becik ring lapangan. Nampenin kawentenan inucap, Ketua PHDI Kota Denpasar, I Made Arka nugesang, sayuaktinnyane pemerintah sampun ngrerehang pamarginnyane. Manut dane, pangupaya pemerintah patut kicen apresiasi, sakewanten kantun muatang panyarengan tur rasa eling krama pamekas ring desa adat. Dane nureksain, mabuatnyane kawentenan regulasi berbasis kearifan lokal sakadi pararem, sajeroning ngrincikang indik pengelolaan luwu ring tengahing kramane. Dane cumpu, yening luwu kaunggahang ring pararem, yadiastun desa adat nenten madue wenang formal sakadi pemerintah, sakewanten pararem sida anggen dasar moral miwah sosial sane kukuh majeng kramane. Dane ngulengang, yening kauripan krama Bali mapaiketan pisan sareng upakara sane kauningin ngicenin luwu pinih ageng, utamannyane sisan upacara. Punika mawinan, kawentenan pararem puniki katureksain mabuat sajeroning ngwentenin kahanan sane anyar antuk ngelola luwu. Madasar uger-uger sane tinas, kramane kaaptiang sayan disiplin antuk milah miwah ngolah luwu mangda efektif tur maning ramah lingkungan. Kami dari Parisada Hindu Dharma Indonesia Kota Denpasar sudah mensosialisasikan dan membuat salah satu contoh, yaitu teba modern yang sekarang sedang viral di masyarakat. Kami sudah membuat teba modern itu di salah satu Pura Agung Lokanatha, kami buatkan enam, dan di Pura Desa, Desa Adat Kota Denpasar, kami buatkan empat. Nah, di sinilah tujuan kami sepertinya untuk mengedukasi terkait dengan pengolahan sampah dengan baik. Karena sampah itu satu, bukan hanya dipisah-pisah atau bahasanya dipilah, tetapi juga harus di-manage atau dibuatkan satu penguraian supaya sampah itu tidak keluar dari wilayah kita masing-masing. Maka kami berharap kalau kita bisa membuat teba modern di masing-masing pura, kami yakin sisa upakara, yaitu canang dan mungkin peralatan yang lainnya, sifatnya organik, pasti akan lebih kita memanage dengan baik. Nah, dengan cara kita memanage sampah dengan baik, jadi tidak keluar sampah itu, maka niscaya kebersihan itu bisa kita jaga dengan baik. Maka, kalau menurut saya, sekali lagi, bahwa pararem itu penting buat kita lakukan untuk mengatur bagaimana desa adat ini bisa menangani sampah itu di masing-masing desa, karena desa adat tentunya pasti akan mempunyai sampah-sampah organik, salah satu upakara-upakara yang dilakukan oleh masyarakat Hindu yang ada di masing-masing daerah. Semua sampah organik yang memang harus kita kelola supaya tidak keluar dari rumah kita masing-masing. I Made Arka taler ngawewehin, naenin ngusulang bisama utawi keputusan keagamaan indik pangolahan luwu ring wewidangan pura. Dane ngaptiang para sulinggih miwah pandita ring pusat sida ngrumusang bisama inucap dados pedoman umat Hindu. Yening sampun wenten bisama pangelolaan luwu ring pura, umat majanten sayan trepti ritatkala ngaturang sembah bakti. Silih tunggilnyane, malarapan ngaryanin teba modern utawi teba vertikal kajangkepin mesin pencacah. Dane nugesang, yening pangupaya nampenin luwu nenten wantah sida ngandelang pamrentah, inggian ring nasional utawi daerah. Panyarengan krama dados kunci utama sajeroning nampenin luwu punika ring wewidangan soang-soang, punika mawinan prakanti pantaraning pamrentah, desa adat, miwah krama, pinaka pamargi sane mautama antuk ngwentenin kahanan sane bersih tur maning nglantur. Hendra miwah Mastika, Bali TV.